Ouais, non, mais là on est dans la journée. Oui, parce que ça va rediffuser ce soir, c'est ça? C'est ça. Voilà, vous pouvez dire bonne nuit aussi. Bonne nuit si vous voulez. D'accord, allons-y. Bonsoir et bonne nuit. Bon alors donc la pluie, La pluie, oui. on pensait que c'était de l'eau, mais Non. c'est quoi? C'est de l'acide. Là, Que Jésus n'a plus besoin qu'il nous la donne. Dieu nous la refile. c'est quoi? C'est de l'acide urique? Ah, de l'acide urique. Même des fois de l'acide de pur. Ah ouais. Ah, très violent. Et donc, ça peut tuer direct. Oh, bam, mon bras. Vous avez vu mes bras là? ouais, Bon, ça va, il n'y a rien, mais bon. donc, et le corona là-dedans? Ah, le corona. Est-ce qu'il rentre dans la composition de cet acide? C'est ou... ça. Ouais. Et Ah, si mince. la personne va dans l'eau, il va les toucher. Mais je fasse un test? Je vais Non, non, s'il vous plaît, non, s'il vous plaît. Tiens, je fais un test. Hein. Non, je vous remercie. Bon, on coupe. Ok, d'accord. Là, on va paniquer la population française. Voilà, là, d'accord. non, Oh, on a perdu l'audience. Merde. Oui, Putain, les gars, oh. On n'a pas parlé de l'arc-en-ciel. Ah oui, non, ça c'était l'espoir oui. pour la population. Ah, c'est ça. Bon, non, vas-y, on repart. En direct, voilà. 2, 1. On est Bon, en direct. Oui, Bonsoir, alors. bonjour. Oui, bonjour. Donc vous avez un peu d'espoir quand même. Oui. Le soleil. soleil. S'il y a le soleil, il y aura peut-être un arc-en-ciel. Mais oui. Putain. Mais alors, donc, ça veut dire qu'il y aura une fin. Il y aura une fin, oui. Mais, On espère. mais là, vous parlez quoi de la pluie ou du corona? La pluie. Ah bon? La pluie, je vais pas faire d'audience de cette saloperie. Non. On va être encore à la dépression, tout ça. Les gens vont Oui, boire. non, mais c'est ça. Arrêtez de boire. Ils vont se taper dessus aussi C'est chez ça, eux. voilà. Ouais. On va parler du beau temps. Bon, Oui. il pleut. Oui. On voit le bon côté des choses. Je vois une petite éclaircie côté ouest. Oui. Donc c'est très bon. Et puis on voit que la pluie s'estompe un peu. D'accord. Il y a un peu d'orage, mais ça va s'arrêter en fin de journée. Donc on peut dormir tranquille. On peut dormir tranquille. Mais est-ce qu'on va se réveiller? Ça, seul Dieu sait. Bon. C'est Je vous Charles remercie. Pontieux pour BFM TV. Je vous remercie.